Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja cúkkurbar, 15 tarík Marc 2019. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhi ókkol. Bormar insáni hókor hálotore lattá tahaki goríbo hoiyé UN e. Ruáingga ókkolore NVC gosáibolla hókumotor lattát kucíc Poktot. Mok adde military mazé soledde larái zoriya farattún niyoli zagói forer am maincóttu. Bidecór hóboror surhi. Átiyar wala maincór hámla New Zealandor mositot. Tel Avivot roket hámlar baade Israeli hawai hámla goijjé Gazat. Hóboror kúlasa. Bormar military ókkole decór homabadi koum ókkolore jenosaid loi dua oinno insáni hók ókkol maçi gorédde hínor babote UN e lattá tahaki goríbo buli hoiyé. Bormar military ókkole 2016t Arkanor Ruáingga ókkolore ektorfiya kuni hámla gorí lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec fargarai di baade Arkanor mosolare tahaki goríbolla duniyaiye takot di banai dil de UN fact finding missionore foijjonto Bormar hókumote decót golibolla ejazot no de. Baade yó mission híbaye 18 mac foijjonto Bormar zulum hái decór barkúle niyoli zagói foijjé de Ruáingga hínottú muzubani loi report toiyar goijjé. Ze reportot Bormar military chief jenosaid goréya Min Aung Hlaingor order loi Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore military ye sai siti jenosaid goijjé hoi Min Aung Hlaing loi dua oinno military zimmadar ókkolor hélaf jenosaid, insaniyotir hélaf jurum adde laráir jurumor bisar goríbolla UN fact finding missionor reportot hoi. Lekin Bormar zalem hókumote e foijjonto decór bútore honó insáni hók maçi ódde nái buli hoi duniyair muúntu misá hotá hoóat asé. Ziyánolla Bormar military ókkole decór bútore dec bideci kanunor hélaf ham gorédde hín óine no UN e lattá tahaki goríbo buli gelda hailla UN ottú niyolaiyé de boyan nomat hoiyé. Tahaki goríbo de dhái híbare yar age duniyaiye takot di banai dil de fact finding missionor chairman Mister Marzukiye soddari goríbo de buli yó hoiyé. Tahakik híbare yar bútore cúru gorí aiyédde Septemberor UN General Assemblyt report zoma dibar asé buli yó boyan nomat hoiyé. Bormar military loi dua oinno siyasotdar ókkole Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore Arkanor mirasi hókdarittu mahárum goríbolla zuk zuk dóri kucíc goittí goittí 1982ot kanun uggúa fas gorí Ruáingga ókkolore decór bútore dec sára banai félai taráttu mone hoódde héngorí zulum gorát asé. Bormar oinno oinno koumor dóilla Arkanor Ruáingga ókkoló Bormar koum ói baade yó Ruáingga ókkolóttu decóittar hók hári loi Ruáingga ókkolóre yar age dóla kát di bout bosór rakí baade ehón NVC hoóde jenosaid kát ekkán dórai Ruáingga ókkolóre decór bútore bedecóitta banai félaibolla hókumote lattát kucíc zari raikké. 2016 adde 17ot Bormar military ókkole agori plan gorí Ruáingga ókkolóre jenosaid gorí házar házar Ruáingga ókkol decór mari félai lak lak Ruáingga ókkolóre Bangladec fargarai di baade túramúra Ruáingga ókkol Arkanot táki giyé goi de hínore hókumote sairó dhákottú sif di NVC bola zuri gosár. Héndilla gelda haftato Arkanor Pokto townor zimmadar loi dua BGP adde oinno departmentor zimmadar ókkol Ruáingga ókkolor héçe zai tarare NVC gosáibolla mojbur goijjé buli hoiyé. Gelde 12 tarikor din Pokto townor zimmadar Ngacó farat asé de BGP r gáñthit foóñsi Ruáinggar farar dhaidhon loi dua oinno zimmadar ókkolore dhahái NVC gosíbolla hoiyé. Zodi Bormat tákito mone hoódde óile NVC sára táki nofaribá, NVC notákedde óile tuáñra lorasora gorí nofaribá hoi dóñk lagai NVC gosáibolla hoiyé buli Poktottú RT t hoiyé. Arkanot homabadi bana félaiyé de Ruáingga ókkolore hókumote sairó dhákottú sifot rakí lorasora goittó nodedde héçe Arkanot homabadi banai félaiyé dé Ruáingga ókkolóre hókumote sairó dhákottú sifot rakí lorasora goittó nodedde híin NVC loilé lorasora gorí faribá hoi laloc dahái Ruáingga ókkolóre NVC gosáibolla kucíc gorédde bóli mitinot házir accíl dé Ruáingga ekzone hoiyé. Farar zimmadar ókkol hókumotor manúic dé híanolla foóila cúrut taráttu lowa foribó, híyar baade tará oinno maincóre loibolla hoói faribó dé bóli Pokto thaunor zimmadare mitinor mazé hoiyé. Zeçé farar dhaidhor ókkol házir accíl dé hítara farar maincólloi mocora gorí baade juaf dibou bóli hoói hókumotor maincóre juaf diyé bóli yó hoiyé. 12 tarikor din mitinot házir accíl dé Ruáingga híine NVC lodde óile 13 tarikor din farar zimmadaror ofisot zai nam diya foribó bóli hoilé yó 13 tarikor din honó Ruáingga farar zimmadaror ofisot NVC loibolla nam dito noza bóli yó hoiyé. Bormar militari ókkole Bormar noóde koum ókkolóre zulúm gorédde híinor fúañti fúañti Arkanor Mog ókkole Bormar hókumotóttu dabi gorédde síyasi hók ókkol dibolla inkar gorédde híanolla Mog ókkole banaiyé dé Mog átiya dóijje dé dhaáiye Bormar militari loi larái zari asé dé híanor zoriya Arkanor hefazoti halot hóraf ói farattú Mog ókkolóttu niyoli oinno mikká zagói forer bóli hoiyé. Gelde Disemboror lóti Arkanor alok alok thaun ókkolót Mog átiya dóijje dé dhaáiya dé Bormar militarir mazé larái solédde híin notíyai e foijjonto zari asé dé híanolla boóttán thaunot hefazoti halot hóraf ói farar manúic farat táki nofari oinno mikká niyoli zagói forer bóli hoiyé. Arkan adde Chin stetor alok alok thaun ókkolót Mog átiya dóijje dé dhaáiya dé Bormar militarir mazé larái zari asé dé híanor zoriya Indiya adde Bormar címat Indiyar héçahottú hefazoti fous ókkol barái félaiyé bóli Indiyar BSF or torfóttu hoiyé. Bidecór hóbor. Aijja cúkkurbar din bínna Niu Zilenor mosjid duiyanot átiya dóijje dé manúic hodún goli guli solonor zoriya boóut zon manúic mara giyé bóli dekké dé manúic ókkole riportarore hoiyé. Átiyar wala manúic mosjidot goli guli mari baade fulis foóñsi híinore tíyagara félai manúic ezzon gereftar goijjé bóli fulisor torfóttu hoiyé. Átiyar wala manúic híine hala fucák fíndi dhoóñr átiyar loi mosjidot guli salaiyé dé bóli hoiyé. Folostini ókkolór zaga zobin adde sombotti ókkol hári loi bekanuni dec banaiyé dé Israile Folostini ókkolóre honó hók faito nodi zuk zuk dóri zulúm gorí aiyé dé híinor hélaf abas tulíbolla Folostini ókkole banaiyé dé átiyar dóijje dé dhaái Hamase Israili fous ókkol loi larái gorát asé. Folostinor Gazzattu Israilir razdán Tel Avivot roket dhuwa hamla goijjé hoi híinor juwabot aijja dól foijja Israilor héçahottú Gazzat hawai hamla goijjé. Ziyánor mamala loi Israil adde Folostinor mosola aró bari zaibar dhor boinné bóli hoiyé. Gazzat asé dé Folostiniyan ókkolór átiyar dóijje dé dhaái Hamasor gáñthi ókkolóre nicána banai Israili hawai hamla ókkol goijjé dé bóli suk dahá gobáiye riportar ókkolóre hoiyé. Lekin e foijjonto hawai hamla híinor zoriya ki lufsani óiye híin zahér no. Folostiniyan ókkolór hók wafes loibolla átiyar dóijje dé Hamasor 30cán foijjonto zagat Israili hawai hamla goijjé bóli Gaza Security Forceor torfóttu AP hóborot hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Bormar insani hókor halotoré lattá tahakik goríbo hoiyé UN e. Ruáingga ókkolóre NVC gosáibolla hókumotor lattát kucíc Poktot. Mog adde militarir mazé soledde larái zoriya farattú niyoli zagói forer am maincóttu. Átiyar wala maincór hamla Niu Zilenor mosjidot. Tel Avivot roket hamlar baade Israili hawai hamla goijjé Gazzat. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.